officiel-ines i tikkelt tamezwarut, Mobilis tewwi-d akka awal ɣef la JSK, anda i teffilisiti tarbaɛt n la JSK, akka tettwalim d la page n Mobilis. ألف مبروك لفريق شبيبة القبائل، mille félicitations, ma ntraduit-id akkagi, pour l'équipe, la jeunesse sportive de Kabylie. Mobilis ustenyat, Mobilis الراعي الرسمي لفريق شبيبة القبائل، Mobilis معا نصنع المستقبل. Donc, nniɣ-as déjà xedmeɣ-awen-id une vidéo zgelli, xebbreɣ-ken-id, nniɣ-awen ad d-nawi d acu d lmeɛna-s wayakini tura, lweqt ideg, bien sûr, nettraǧu Mobilis ad testenyi leɛqed, neɣ une cérémonie ad d-yili ustenyi leɛqed anda ad tekcem ɣer ras lmal n la JSK. Akken teẓram, CSA yefka-yas azal n 75 neɣ 80% n les actions-ines, meɛna-s Mobilis tessaweḍ tesɛa 75, ad tesɛu 75 ɣef 100 n les actions di tkebbanit n la JSK, la SSPA n la JSK. Donc, lweqt ideg nettraǧu la cérémonie-akini, yeffeɣ-d wawal-akini, i d-tewwi Mobilis di la page officielle-ines, anda i d-féliciter tarbaɛt, u d acu testenya-t-id s yiwet la qualité, tsemma الراعي الرسمي لفريق شبيبة القبائل, ça veut dire le sponsor officiel de la jeunesse sportive de Kabylie. Lmeɛna-s, c'est un sponsor officiel. Donc, mazal ur yelli ara kra ɣef ayen ifi yella lhedra uqbel, belli Mobilis ad tekcem le capital la JSK. Donc, jusqu'à présent, akken nwala nekkni, c'est un sponsor officiel. Meɛna, le fait tewwi-t-id akkagi, imahat, c'est un message uqbel ad d-yili wayen nniḍen, imahat ad tekcem ɣer le capital la JSK. Donc, aṭas n wid yettcakaten, mais tban-d belli lɛalaqa n Mobilis d la JSK teqwa mliḥ. D'ailleurs, le fait akken imi ruḥen aṭas n yimsebɣiyen uqqlen-d tabaɛen tarbaɛt n la JSK, ad tencourage Mobilis ad tkemmel di la démarche akini, le processus akini d'intégration de la SSPA, la JSK. Voilà, nekk icba-yi-d Rebbi akkagi, icba-yi-d Rebbi, pour le moment, c'est الراعي الرسمي, c'est-à-dire sponsor officiel. Avant l'officialisation, imahat, nekk qqareɣ daymen imahat, axaṭer tant que ur d-yelli ara officiellement, xlaṣ tekcem-d, tuqem-d, ayen akk i d-yettilin d lɛalamat i d-yeqqaren belli ad yili, ad tekcem le Mobilis le capital n la JSK. D acu i lɛalamat? Ma ulac isigna, lɛalamat ad d-yeffeɣ d iṭij. Ma llan isigna, d lɛalamat, imahat ad d-tewwet lehwa. C'est comme ça, d wakini, c'est des signes avant-coureurs, akken qqaren Iṛumyen, bac ad tekcem la JSK. Les signes avant-coureurs, akken teẓram, d inejmuɛen i d-yeḍran, rnu-yas la visite ixeddem PDG n Mobilis ɣer la JSK. Ur umineɣ ara ɣef le sponsoring i d-yella wayakini akkit, axaṭer c'est un peu trop pour le sponsoring. C'est-à-dire, iɛedda le sponsoring, kter le sponsoring, i leɛmer i nwala les sponsors xeddmen akkagi. Donc, nniɣ-t-id acḥal d abrid, je pense que c'est sérieux. Meɛna, taqsiṭ akini, n wass akini, da tekcem le doute, da terrassurer daɣen belli lɛalaqa n Mobilis d la JSK d lɛalaqa yeqwan s waṭas. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt akini. Donc, la JSK attan sur un processus, nettraǧu, bien sûr, ad d-ibin s wudem unṣib.